Ania la ketdin? Hi Rhea. Ay, adda koma kayatko nga ipudno kenka. Rabii unayen, Manny. Itay pay nga ur-urayek dayta nga ipudnom. Ha? Ay, wen ania? Makaturturogen ni uncle mo nga itay pay nga agur-uray kenka dita ruar. Ay, wen ngarud. Sipat a sipat idiay takiag ken rupana. Inibussa metten ti lamok. Ay, ipudnok ngarud kenkan. Ti ania? Ipudnok a kayatkon ti agawid. Ha? Ay, sige. Good night, Manny. Ay, kitaem man toy takiagko, Manoy, nagadun ti nagkagatan ti lamok. Ngem, uray no kasta, sulit met, ta napasiarmo ni Rhea a kunam a love mo ket. Aw, ania? Sinungbatannakan? Agawidtan, Uncle. Apay a nakadumogka? Sungbatannak man, Manoy. Sinungbatannaka kadin ni Rhea? Kasano koma a sungbatannak? Ket awan pay met impudnok kenkuana. Ania? Ay, ipudnom laeng met ti kayatmo kenkuana. Ania koma ti narigat dita? Diak kabaelan, Uncle. Ay na, permi met ti nerbiosko idi agsangokamin. Kunam nga agurayak idiay ruar, ta sika ti makaammo. Nagbayagakan agur-uray idiay ruar. Anta gayam, saanmo met a naibaga ti ayatmo kenkuana? Ay, intono maminsanton a, Uncle. Ay, awanen. Saankan a makaduaan. Ala, agawidta ketdi. Di la mabain, laklakayan, agbabai pay laeng, ha? Bigbigat nga agung-ungetka manen, Nanang. Kasano a diak agunget? Dayta amam nga ag-79 taon, adda pay la textmate na. Di la agbain, manon ti apokona iti tumeng, agbabai pay laeng. Ay, bay-anyo latta, imbag aliwliwana met. Ania aliwliwa a sasawem met sika, Manoy? Nakababain kunam ketdi a. Nanipud pay ngamin idi, mahiligen iti babai dayta nga amayo. Ni Tatang? Oho, imposible met a. Ket wen met, babaero ni tatangyo. Ne, apay a saanak man la nga immala kenkuana? Ania saan? Ket no permi nga agkarkarupakayo? Kadakayo amin nga agkakabsat, sika ti permi a karuprupa ni tatangyo. Wen a iti la nga agpadpadakami. Ngem apay a saanko a naala ti kinababaerona? Naa, kayatmo ti agbalin a babaero a kas kenkuana? Ay na, Manoy, sakit ti ulo, anakko, no tuladem ni tatangmo. Ni Manoy ngay? Napan a idiay trabahona. Ay, panagkunak saanen a makaasawa daydiay a kaanakak. Uhu, pagkunam met. Ket no mano tawennan? Ha? Awan pay asawana? Ket no kunana a kinaduam kano a napan nagarem? Wen, pudno. Ngem saanna met a naibaga ti riknana. Na, ta apay a saan? Eh? Agnerbios kano? Agnerbios? Ket no nagtaraki a baro? Maha, ket natakrot met iti babai. Na, apay ngay? Ket ni tatangna, uray ita a lakayen, agbabbabai latta. Ay, saanna a natawid ti ugali ni tatangna a naessem iti babai. Sa pay dadakkelen dagiti tarakenna a baboy a kunak a pagkasarna. No addan ikasarna. Ay, saanka a mangnamnama a makaasawa diay buridekmo. Ket no nagtakrot iti balasang, ha? Mapanakon nga agawid, pare. Agawidkan? Ken no ania pay laeng ti oras? Adda ngamin idiay ospital ni misisko. Agsaksakit aya? Nalipatamon aya nga aganak itan ni misisko? Ay, masikog manen. Ken no kaano laeng a naganak? Ket aganak manen a. Nalibtakka. Tinawen sa met nga aganak ni baketmo, pare. Ket kapigpigsaan ni Manoy. Ay, inramanmo manen ti naganko. Naglokokan. Mala, inka ngaruden. Ay, agurayka man gayam. Apay, adda nalipatam? Kumusta ngay ti ar-armem a balasang? Adda aya met. Ania ti naganna itayen? Awan. Agawidka ketdin. Laglagipek ti naganna diay ar-armem, pare. Ay, malagipkon. Wen, Ria ti naganna. Saan kadi? Oh, ania ngay? Dakayo kadin? Ay, awan. Ha? Binastednaka kadi? Diak naarem, pare. Ne, apay ngay? Nagkapoykan? Ania ti serbi ta kinabarom no dimo met maitured nga ibaga ti riknam? Umayko dagasen ni Manoy. Saan pay met a nagaw-awid? Adda latta metten idiay taltalonna. Ne, apay? Saan a napan idiay kasaran? Adda manen agkasar? Ay, ket wen a. Ken no barkadana diay agkasar. Ay, apay, saan a mapan? Saanna siguro nga ammo a nga agkasar? Apay a saanna nga ammo? Ha! Ammonto pay amin a tattao ditoy barrio. Isunto la ketdin ti saan, ket gayyemna pay. Wenno, mabain a mapan. Amin met laengen ket pagbainannan. Pati balasang, kabainna nga armen. Saanna ngarud a natawid ti kinababaero ni tatangna. Ay, isu laengen ti nabatbati a baro ditoy bariotayo. Kasano ngay a makaasawa no kasta? Nay, kabagis, mabisinen dagiti baboy. Mapanko man pay ida pakanen. Ay, baboy kadi ni Manoy dagidiay? Wen, 10 da amin. Ay, nagadu met gayam. Adda pay lima a bakana a, ken dua a nuang. Ay, sus! Apo! Ay, ket agkasar koma ngaruden a. Nagadu met gayam a dinguenna. Ay, Manoy. Manoy, kaanakan. Ni, Uncle, naggapuam? Nabartekka met? Nakainumak laeng met a, bassit. Ta gapuak iti kasaran. Apay a saanka a napan? Kantiawandakto manen dagiti makakita kaniak. Nagkapoyka met ngamin nga agaram. Maysaka met a mangkantiaw kaniak, Uncle. Nasken a mangasawakan. Sayang, naggagetka pay met ngarud. Adda pay ketdi urnongkon a idiay bangko, Uncle. Agasemdat. Dagita, ay ngem, an-anuem ngay dagita no saanka met a mangasawa? Ay, saanak san a mangasawa, Uncle. Ania? Ania a saan? Ay, mangasawakan. Nasken a panunotem dayta. Mangasawaka. Ay, Uncle, saanmo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasidegka ditoy amayko. Ta adda ibagak kenka. Ania dayta, Uncle? Nakitak ni Ria idiay kasaran. Adda nangisala kenkuana a baro. Ania, Uncle? Ay, Dimo kunaen nga ipalubosmo nga armen ti sabali ni Ria? Ay, saan a. Saanko nga ipalubos. Ay, mala gayam. Ay, nasken ngarud a nga ipatangkenmo. Ti ania, Uncle? Nasken a matagikuam ni Ria. Matagikuak ni Ria? Wen, kasta, kaanakan. Ipatangkenmo. Ay, nasken a matagikuak ni Ria. Armek ni Ria. Ay, kasta, kaanakan. Pare, umayko man buloden diay aradom. Inka latta alaenen, pare. Saanmo kadi a kasapulan, pare? Saan. Adda papanak ita. Isu nga usarem laeng diay aradok no kayatmo. Madamagko laeng man no sadino ti papanam, pare. Mapanak man agarem, pare. Ha? Pudno kadi dayta, pare? Ha? Nasken a matagikuak ni Ria. Kasta a ti malalaki, pare. Sige, ituloymo. Ta siak pay laeng ti makaammo diay taltalonmo. Mayat ti makikape ditoy balayyo, a. Ay, ket agkapeka latta. Kagatgatangko diay kape ken asukarmi. Ay, nay, ni met Manoy dayta sumungad. Nay, ita man pay a nalagipna ti agawid. Ay, kasla serioso met ti rupana. Ay, umaynan sa ilakon dagiti tarakenna a baboy, a. Ay, Manoy, apay a nagawidka? Ay, mapanak man agarem, Angkel. Agaremka, kunam? Talaga a makaungeten ni Manoy. Paypaysuennan diay imbagana a mapan agarem. Ay, ket partaka man, anakko, ta partientayon dagiti baboymo. Ay, ket kaduaenkan a mapan agarem. Ni angkelmo ti escortmo. Imbag la a kaduam. Saankon a kasapulan ti escort, nanang. Ay, naturedka met gayamen. Kuna ni angkelmo a takrotka. Na, seriosoka kadi, Manoy, a saanmo a kasapulan ti mangkadua kenka? Nasken a matagikuak ni Ria, Angkel. Na. Nangngegmo, manangko? Agparparikna kaniakon a sumarunon ni Manoy nga agkallaysa. Nagsapa pay met, umayka nagpasiar? Nasapa aya daytoy? Ket no sumipngeten? Sabagay, amangan no tumaliaw ken tumangadkanto met laeng manen iti mano nga oras. Ta dimo met maibaga ti kayatmo nga ibaga. Agingga nga agpakadakanto manen nga agawiden. Saanen a kasta ti mapasamak, Rhea. Sabagay, nasayaat met no nasapaka, ta adda pay sumaruno a mangpasiar kaniak. Saanka koman nga agawat pay iti sabali nga agarem kenka. Ta apay koma a saan? Gapu ta, gapu ta. Oh. Agkalinduosanka metten. Agnerbioska man kadin? Oh, ay, kayak daytoy. Oh, amangan no maatakeka metten. Ay, maykan, Manoy. Maykan. Ay, saanka nga agbatbati, maykan. Kitaem man dayta. Ay na, saanka a maawatan. Kasla saanka manen a makasao. Kua, ay, medyo agnerbios da tao. Ngem, Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasaganaak a mangikallaysa kenka. No la ketdi, sungbatannak ita. Na, nagpartakka metten? Agkasarta nadagus. Ay, ket ania ngay, adda met pagkallaysatan, adda met baboy ken nuangko. Ken adda pay bakak. Nalawa met diay talonko. Ania koma pay ngay ti birokem kaniak? Sabagay met ketdi, a. Ay, kua. Ita ta naibkaskon ti riknak kenka. Ay, agkasartan a. Ay, saantan a pabayagen pay. Wen kunamon. Agurayka. Agpanunotak pay met, a. Ay, saankan nga agpanunot. Wen kunamon. Ta umulin dagiti nagandak kaniak. Daytoy a laklakayan, sabali manen ti textmate-nan, ay babaero a talaga. Ay, nanang, nanang, ay, saankan nga agunget. Makaungetak ken ni tatangmo. Ay, mapantayon umuli. Ha? Saanka kadi a mangrabrabak laeng, anakko? Napanka laeng nagaram, ita umulitayo. Wen, nanang. Ala, ay-awamon ni tatang. Ay, agurayka met, a. Diak pay napakan dagiti baboy. Dayta ti usarenmi nga agkallaysa ken ni Rhea, nanang. Naaremmo met laeng ni Rhea? Ket wen, a. Ay. Ay na, bilibak kenka, anakko. Natawidmo ni tatangmo. Ay, saan. Saanak a babaero, nanang. Kayatko a sawen, natawidmo ti kinaalistona iti balasang. Kasta idi inaremnak, kasta unay ti alistona. Ay, ala, mabiit laeng ta innak pagsaganaen ni tatangmo. Ay, lakay! Mapantayo kano umulin! Lakay! Nay, agkallaysaka gayamen a talaga, kaanakan, a. Wen, uncle, kunak met kenka. Bilibak kenka. Ay, wen, uncle, narigaten no sabali ti pagtungpalan ni Rhea nga ay-ayatek. Ay, ket wen, a. Ay, kablaawannak ngaruden, uncle. Ay, wen a. Kablaawanka, Manoy, kaanakan. Kasarmi itan ken ni Rhea. Ay sus, dayta ti atendaram, uncle. Makaigupak met laengen iti napudot a digaw. Adda pay igado, kuna man. Sabali a talaga, uncle, no makaunget ni Manoy. Ay, pudno dayta, kaanakan. Ay, ala, innak imbitaran dagiti kakabagiantayo. Sigurado, umayda amin dagidiay. Ay, ay, kua, mabiit laeng. Apay, uncle? Kaano diay kunam a petsa ti panagkallaysayo ken ni Rhea? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John F. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, ni Apo, aya, dagul! Dagul! Ha? Apay manen aya? Ania ti pagkasgastam? Unay met daytoy. Saludsodem pay laeng no ania't pagung-ungtak? Ay, unayka metten a bakla. Atiwem pay ti babai. No, agunget, unay met. Asino ti saan a makaunget iti kasta nga aramidmo? Awan metten ti aldaw a saanka a nakainum, salbagka! Ha? Hoy! Sika man pay ti tao a kasda? Awan la ngaruden trabahom, awan makukuartam, ngem kanayonka a mabartek. Hoy! Gapu iti kasta nga aramidmo, hoy, dinak pay ketdin masibugan, salbagka! Ania? Unayka, agsardengka, mamay. Nakababain la ketdi ti karruba dayta nga ibagbagam, sibsibog nga. Awan ti nakababain, ta pudno met. Mano metten nga aldaw nga awan sibugko gapu iti kasta nga aramidmo. Hoy! Tunggal umayka ditoy boarding house ko, hay, nakainumka! Hay, pangaasim ta sumardengka, kunak. Inka maturog ay, no? Ha? Ditoyakon salas a maturog. Ania la ketdin, sibsibog, nagaduka nga ammo. Ay, ammom, beshi. Ay, nasakit a talaga ti nakemko ken ni Dagwan. Ta apay, nagapakayo manen? Ay, saan met. Ay, ngem, ay, Apo, nagsakit a talaga ti nakemko kenkuana. Ta apay ngarud, kunak ni? Ay, kasano met ngamin, beshi? Awanen a pulos ti orasna kaniak a kaayan-ayanna. Ay, panagriknak ket pagkukuartaanak laeng ni Dagwan. Masdaawak a ngamin kenka. Gapu laeng ta guapo, inay-ayatmo metten iti kasta unay daydiay a lalaki. Ngem nagalas man diay bosesna, adda ayogna. Ngem isu ket ti isapsapulamon idiay parlormo. Unayen. Ay, beshi. Guapo ni Dagol, adda itsurana. Isuna laeng ta awan trabahona. Mannugal, artek, babaero, ken adda aminen kenkuana ti kinakuneng. Ay, salbag. Sa ket adda putotna iti naglabas a nagbalin a kaayan-ayatna, a saanna met nga ik-ikkan iti sustento. Ew! Ay, beshi! Maestresak a talagan kenkuana. Kunada ngarud, beshi, if it's hurting you, that's not love, okay? Ha, beshi? Isu nga ania pay laeng ti ar-aramidem, i-break-mon. Ay, nagbayagen, Apo. Ania la ketdin. Ania ka la ketdin aya, Dagol? Nalabes metten dayta nga aramidmo! Ay, unayka aya, Goreng. Dayta met la agsasao ti ar-aramidem. Tapno ammom aya, ha? Makarengrengkan, oh. Ania? Ta siak pay a talaga ti makarengreng. Ha? Kitaem dayta inaramidmo? Kunak la ketdin no ania daytoy nabasa a nabaddekak. Hay, ispom met gayam. Ha? Ha? Hay, nalaklakayankan, ngem is-iswam pay laeng ti pantalonmo. Hay, ti la sasaom met. Danum sa laeng dayta a napattog, oh. Ha? Ania a danum nga ibagbagam? Oh, kitaem man, ha? Naggapu ti danum dita patutoymo a nagbagtit. Hay, salbagka ketdi. Ania? Ket no danum laeng daytoy, a, saan koma a nagangseg. Ngem, hay, nagangseg met. Nalabesen daytoy nga ar-aramidem kaniak, Dagol. Nasaysayaat laengen no ag-break tan. Ha? Goreng, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ag-break nga met. Saan koma a makasta? Hay, saannak a maal-ala iti kasta, Dagol. Hay, ag-break tan. Naumaak ken nabannogak metten iti kasta nga ar-aramidem kaniak. Ania? Isu a pangngaasim, daytoyen ti maudi a panag-umaymo ditoy boarding house ko. Hay! Ag-break tan! Ania? Ammom, Salome, idi pay laeng nga agayatak kenka. Isuna laeng ta medyo mababainak kenka. Ha? Ita laeng a medyo timmured ti isbuk a nangipudno kenka. Ania? Kinapudnona ket may-ayatanak iti kinapintasmo. Uray nagbattikka ket, ay na, unay a, pigsa a pilmo, Diyo. Hoy! Ay, pudno ti ibagbagak, Salome. Nagpintaska kunak tumay. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Kunak man no agayan-ayatkayo ken ni Goreng a bakla. Mano met ti nalawas ti napalabas manipud nag-break kami. Ha? Pudno kadi dayta? Nag-break kayon? Ay, wen, nagdangraw, oh. Isu a no aklonem ti ayatko. Ay, manipud ita, datan, ah! Ania? Oh, naragsakka ita a, Salome. Ken pagatlapayag ti isemmo, anong meron? Adda la koma saludsodek kenka, beshi. Ano yon? Nasingedkayo ken ni Goring. Isu a masiguradok nga ammom ti napasamak kadakuada ken ni Dagul. Ha? Pudno kadi a nag-breakdan, beshi? Ket wen, adda met siguro makabulanen manipud nag-breakda a. Kasta kadi? Ay na, kinapudnona ket nakaragragsakak iti dayta nga imbagam, beshi. Apay, agdatdaton kadi kenka ni Dagul? Isu a kasta unay a ragsakmo. Wen, beshi. Ay na, nagguapo ni Dagul kunakto met. Asino koma ngay ngamin ti agbayag iti daydiay a Goring? Kunam met la no adda sayotena ket awan met. What? Ania kadin dayta nga ibagbagam, Salome? Pudno met, saan aya? Isu siguro nga imbreak ni Dagul, ta awan ngamin sayotena. Ania ngay ubat? Aha? Ania la ketdin dayta a ngiwatmo aya? Sika a babai, nagrasaw. Ay, ania la ketdin. Ay, apo a, nakadkadlaw ti panagis-isemmo ita a, Salome. Ay na, nakadkadlaw a talaga, tata. Kinapudnona ket nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Ket ania ngay ti makagapu? I-share mo met a tapno ammok. Agayan-ayatkamin ken ni Dagul, tata. Ania? Ni Dagul nga adda kaayan-ayatna a baklita? Nag-breakdan, tata. Idi pinapalabas a bulan a. Nagdaton kaniak ket inaklonko metten a. Asino ngay koma ti makaan-anos ngamin ken ni Goring ket awan met sayotena? Ania? Ay, nagbiit a naging duakayo. Nagguapo a talaga ni Dagul uray nangisit. Adda latta met langana, tata. Uray kasla sungrod ket napigsa latta met ti apilna. Ay, isu met la gayam a kasta ti panagis-isemmo. Ngem mabiit laeng. Ni Dagul tay adda ibagbagana nga adda putotna a saanna a sussustentuan. Saan kadi? Ha? Ay, kua? Wen, tata. Nakuna met ni Dagul dayta kaniak. Ngem basol kano met ngamin ti babai. Okay, namatika met. Ania? Kitaem a, amangan no aramidennanto ketdi kenka ti kas iti inar-aramidna iti kaayan-ayatna idi kanayonna a saktan. Ken ti inaramidna ken ni Goring a nagkukuartaanna laeng. Rumbeng a nasiputka, Salome. Ne, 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 ne. Naragsak ti rabawmo a, Goring. Ay, kua, narabaw ti ragsakmo, kunak koma. Kunaka, beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wen, beshi, nakitak met laeng daydiay. Proud na proud met a kaayan-ayatna ni Dagul ita. Agasem man, "My handsome boyfriend," kunana pay iti caption-na. Ay, sus, sumgarak man. Proud iti boyfriend-na a guapo kuno. Ngem adda met anakna iti sabali a saanna nga ik-ikkan iti sustento. Ay, Dios mio, Marimaw. Malaksid pay ketdi iti dayta. Pudno a guapo. Ngem, hay, umis-isbo met iti pantalonna. Hay, ania la ketdi? Dayta ngarud ket, beshi, nasayaat a no man-anusanna ni Dagul kas iti panagan-anusmo idi kenkuana. Ay na, sapay la koma ta kasta, beshi. Ngem no awan pay ti mano a bulan, ket maumay ti ugali ni Dagul. Hay, ha, dayta ketdi a. Ay, saan siguro, beshi. Ta kas makita kadagiti post-na iti Facebook, very proud iti boyfriend-na nga awan met serserbina. Ania la ketdi? Ay, kunak la ketdi no asino ti masabatko a kasla problemado. Sika met gayam, Goring. Ha? Ay, saanak met a problemado, Salome. Sika ketdi met a. Adda la pampanunotek met a. Oho! Siguro, pampanunotem ni Dagul ania. Masayanganka kenkuana, kasta kadi? Ania? Ay, Apo Goring aya, apay, namnamaem aya nga adda ti lalaki nga agbayag kenka? Uray Agtupa ti langit ken daga, awan sayotem kunakto met ne. Ne, ania kadin dayta nga ibagbagam, sika a babai? Ket pudno met! Kuneng laeng ti lalaki a makaanus kenka, maawatam! Nalabes metten dayta panagsasaom kaniak, a. Ken maysa, saan met a ni Dagol ti nangi-break kaniak, no di ket siak ti nangi-break kenkuana. Oho! Nagadu ket nga ibagbagam. Dika la ngamin maaklon nga insukatnaka iti babai a napimpintas nga amang ngem sika. Nagalas a bakla. Kasla kanayon pay a nabasa ti ubetmo. Ania? Isu nga in-break-naka, ta saanmo a maipaay ti pagragsakanna. Maawatam? Ania la ketdin? Ay na, agyaman a talaga daydiay a Salome, ta nakapagteppelak pay iti pungtotko kenkuana. Ha? Ta apay, Goreng? Ay, nalabes ti panagsasaona. Ibagana metten nga uray agtupa ti langit ken daga, awan lalaki a makaanus kaniak. Ay, agasem man daydiay a panaglablabesna. Ay, nalabes a talaga. Ay, unayen a Salome. Agsasao iti kasta, gapu ngata ta isu ti kaayan-ayat ni Dagol ita. Aha! Wen, tata, kasta unay a panangipampannakkelna iti daydiay a lalaki. Dina pay unay ammo ti ugali daydiay a Dagol. Ngem kasdiay metten ti panagsasaona, ha? Ala, bay-am laeng, Goreng. Ta kitaentayo no forever-da ken ni Dagol. Ngem, ha, diak la patien. Ay, uray siak, tata. Ay, diak la ketdi patien. Ngem, bay-amon, Goreng. Saan nga isuda ti makadadael iti al-aldawmo. Bay-am nga ibagana iti tattao nga in-break-naka gapu laeng ta awan sayotem. Oho, ania la ketdin. Unayka metten, Dagol? Ay na, nalabes dayta nga aramidmo! Ania aya ti parikutmo? Sika, Salomimimi. Itayka pay a sao nga sao, oh. Dika mabambannog a sao-sao. Ay na! Kasta unay a bartekmo a simmangpet. Kitaem man dayta pantalonmo, inisbuam metten! Ha? Ania la ketdin, Dagol? Sigud kadi a kastaka? Ay, kua. Saan met? Ania ket ta sigud met? Maysa, saan nga isbo daytoy, oh. Nabasa laeng, isbo kunam metten, oh. Ania a saan nga ibagbagam? Ay na, nagangseg la ngaruden, unaykan, Dagol! Nagaduka nga sao. Maturogka man. Sumanawto. Oh, Salome. Apay ngay a kasla saanka met a naragsak ita? Tata. Nakaragragsakka kadagiti postmo iti Facebook. Uraymo la ipampannakkel ni Dagol a boyfriendmo. Ngem ita, kasla binagkatmo met iti lubong gapu iti kasta a langam. Ay, masuronak a talaga ken ni Dagol, tata. Nay, ta apay ngay? Ania koma ti pakasuronam? Ket proud-kanto pay. Kasano met ngamin? Kanayon a mabartek. Awan pay trabahona. Ania? Sa ket isbuanna pay ti pantalonna no kasdiay a mabartek. Ay na, nakababain la ketdi kadagiti tattao a makakitkita kenkuana, tata. Salome. Nakababain a, ta nakaisbo a magmagna dita kalsada. Adda ita, katkatawaam ni Goreng, ibagbagam nga in-break ni Dagol gapu laeng ta awan sayotena, ngem ita, mababainka met la ngarud iti aramid daydiay a lalaki. Tata. Isu nga ita, ta nakitam ti husto nga ugalina, adda met kenka no an-anusam latta a kanayon ti kaawan trabahona. Mammartek pay, isbuanna pay ti pantalonna. Aha, ania la ketdin, Salome. O, ania, ha? Panangpasanmo ang mundo gapu ken ni Dagol, a. Ha? Madlawko, ket saanmo metten nga ipopost ni Dagol iti Facebook a kas iti ar-aramidem a sigud. Ania? Siguro, mabainka metten gapu iti aramidna. Agasem man ti caption mo pay idi. Sa akin na si Dagul kasi, wala na sila ng baklang walang sayote. Ay, agasem man iti daydiay a panagpo-post mo. Eh, kua? Ho, ania ngay ita? Konsumisionmo la ngarud daydiay a lalaki. Pasensiaka koman iti nailaw-an a naibagbagak idi, Goring. Impagarupko met ngamin no nasayaat ti ugalina. Oho, ti kunam ketdi, gapu laeng ta guapo. Oh, mayatka met. Dika pay ammo no nasayaat ti ugalina wenno saan. Ay, diakto pay naanusan, sikanto ketdi. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagul. Ay, saan a bali ta guapo met a kunam, sigun iti post mo iti Facebook. Ay, salbagka. Is-isbuanna ti pantalonna. Isarunonanto dayta rupam. Salbagka. Che! Ti maibagak la kenka, gunggonam, Salome. Sika ketdi met. Kasla saanta nga aggayyem iti kasta a panagsasaom kaniak. Ay, awan bibiangko. Tapno ammom ania, nasakit met laeng ti nakemko kenka gapu iti panagpo-post mo idi iti Facebook. Kunam met la no nakaka-proud daydiay a Dagul ket saan met. Saan a talaga nga, ammom gayam a saan, ngem kasta unay ti panangibabainmo idi ken ni Goring. Ibagam pay nga awan ngamin sayotena, isu nga imbreak ni Dagul. Ania ngay ita? Saanen a maulit, beshi. Ket nagdesisionak a talagan. I-break-kon ni Dagul. Oh, apay nga imbreak mo? Anusam ti ugalina, ti kaawan trabahona, ti kinamammartekna, ken umisbo pay iti pantalonna. Ew, nakababain la ketdi. Saanen a talaga. Promise. Tapno ammom ania, ni Dagul ti klase ti lalaki a saan a kapo-post ken kaka-proud iti social media. Yaks! Masdaawak man kenka. Kas iti nakunak, saanen a maulit, beshi. I-break-kon. Diak kayat ti kas kenkuana nga umis-isbo iti pantalonna. Nagdugyot sika! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, aniaka metten ngamin, Lando? Apay a nasken pay laeng nga ag-abroad-ka? Ania ngay ngarud, mayta? No ditoyak laeng Pilipinas nga agtrabaho, bassit laeng ti maurnongko. Nangruna ket nagngina aminen a magagatang. Ngimmina pay ti krudo ken gasolina. Sabagay met ketdi, a. Saan a bali ta dua laeng met a tawen nga aginnaddayota. Adda met video call. Ay, wen man lattan. Para kadata met laeng met ti ipapangko idiay Japan. Masiguradok nga iti uneg ti dua a tawenko idiay, makaurnongakon, baket. Lando. Iti panagawidko, agkasartanto metten. Sapay la koma ngarud ta matungpal amin dagita a karim kaniak. Ta no saan, ay, diak la ammon. Ket matungpal, a. Aniaka la ketdin aya, mayta? Mayta, anakko, saankan nga agliday a kasta. Nanang, nag-abroad ni Lando para kadakayo, para met laeng iti masakbayanyo. Ay, makapaikawa met ngamin, nanang. Maikawaak ta saanko a makadkadua no mailiwak kenkuana. Unayen mayta, saankan a teenager man? Ania la ketdin? Ni nanang met. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? Ket tapno mailiwliwagmo ti iliwmo kenkuana, mangsapulka iti trabahom, manggedka. Ha? Saan a tay addaka laeng ditoy balay nga agmalmalem. Adu met ti babarkadam a mabalinmo a pagpatulongan tapno makasapulka iti trabahom, saan aya? Dayta, ket no kayatmo a, ngem no ti sadutmo ti ipangpangrunam, ay, dayta ketdin. Hala ni Nanang, wen kadi, agtrabahoak, apo? Rumbeng laeng a. Alangan ketdi met a mangnamnamaka laeng iti paw-it ni Lando. Amangan no nalipatam nga agayan-ayatkayo pay laeng. Saankayo pay nga agasawa. Isu a nasken nga adda latta bukodmo a kuarta. Mayta! Hoy, friendship! Amangan no adda ammom a mabalin a pagtrabahuan. Ha? Seryosoka? Sika ketdi met. Saanak met nga agang-angaw. Ania la ketdin? Ket, apay pay laeng nga agsapulka iti sabali ngay? Apay, dimo kayat nga agtrabaho kaniak no bilang laeng? Ha? Apay, agkasapulanka ita iti kaduam ditoy restaurantmo, friend? Agkasapulanak a talaga, ta pimmanawen ni Gloria a sigud a kadkaduak ditoy. Kasta kadi? Kaano pay a pimmanaw? Idi pay napan a lawas a. Itaka laeng met ngamin nga umay ditoy. Wen ta maboringak ngamin idiay balaymi manipud nag-flight ni Lando idiay Japan. Nakaskasdaaw man, friendship. Ta kayatmo ti agtrabaho ita. Ammom metten, kayatko met a nga iliwliwa ti iliwko ken ni Lando, sika ketdi met. So, you mean, no saan a nag-abroad ni Lando, awan pay planom nga agsapul iti trabahom? Ay, ania la ketdin? Saan met a kasta, a? Basta ibagam no kaanoak a mangrugi. Ket inton bigaten a, pabayagem pay laeng. Ania la ketdin? Hello, Lando. Kumusta? Good morning. Good morning, Mayta. Apay a nagsapaka metten a nakariing? Ken nakadigoska payen? Wen a, ta masapak a mapan idiay restaurant ti best friend ko. Ha? Kuna man no itardika a sumrek? Koma a, ngem nasken a masapak nga agrubbuat ta ammom metten, nagrigat ti pagluganan nga agpaili. Sabagay met ketdi a. Ket ala a, agrubbuatka ngaruden, Mayta. Innak metten agtrabaho. Agan-annadka dita, a. O sige, Lando. Agan-annadka met a ken kanayon, a. Love you, Lando. Apo, nagsapaka metten, Mayta. Siempre, a. Nasapak tapno awan met ti makunkunam kaniak. Abay, dapat lang, a. No maladawak, amangan no adda kaltas ti sueldok kenka, ay, salbag. Saan nga amangan, ta talaga a kaltasanka, kunakto met. Nagaduka nga ammom. Ala, inka ngaruden idiay kusina. Adda ni Auntie Helen idiay. Isagsaganana dagiti maluto a menu ita nga aldaw. Tulongam lattan. O sige. Ay wen, amangan no saanka pay a nagkape, a? Adda kape idiay kusina. Amangan no awan maigatangmo iti kapem a babaika, poor. O, nayan, sika talaga, malawenen. Agkapeak man nga agpayso ta ni, kadadarasko a nagrubbuat, saanak a nakakape idiay balaymi. Naimbag nga orasyo, Tata. Ania't orderyo? Oh, kitkitaennak met lattan, Tata. Salsaludsodek no ania't orderyo. Nagpintaska ngamin a balasang. Ania? Mabalin kadi a maammuan ti naganmo? Ha? Ay, siak ni Mayta, Tata. Saanak koma met nga awagan iti tata. Ta saanak pay met unay a lakayo. No kasano ti kapintasmo, isu met kapintas ti naganmo. Maibagay unay kenka, Jo. Ania? Inaldawak sa ketdi nga umay mangan ditoy, a. Adda met ti kabarbaro a nagpintas a balasang, Jo. Mamatika man kaniak. Nagpintaska kunak ket. Ay na, ket pagyamanak ngarud no kasta. Ala, ibagayo ngaruden no ania't orderyo ta siakon ti mangisagana. Sakbay nga agawidak, saludsodenka man pay, friend, no ania ti nagan daydiay a lakay. Daydiay customer tayo itay aldaw. Ha? Asino a lakay? Tay nagkuna kadi kenka a napintaska? Ay, Diosko, mamatika met. Ammom sika, nakaka-offend ka na, ha? Ket saan met ngamin a pudno. Ngem sika, apo, kasta unay met nga isemmo, salbagka. Naganna laeng met ti damdamagek ket. Kanayon daydiay nga umay mangmangan ditoy. Isunto latta metten a ti saludsodem. Apay magupgupuanka kenkuana, agkalkalio met. Naessemka talaga ti lakay a. Ania? Ay, sinaludsodko laeng a, napaka-judgmental mo naman. Am-ammokan mayta, manipud ingrown, agingga iti murdong ti buokmo. Agawidak man laengen. Ti sueldom ngay? Saanmo kadi nga alaen? Uray weekly lattan ti panagsueldok. Ania la ketdin. Naimbag manen nga orasyo, Manong. Manong kunak lattan a ta saanyo met a kayat nga awagankayo iti tata. Maymayat a denggen dayta, Manong. Ngem tay kunam kaniak a tata. Ala, ania ngarud ti orderyo, Manong? Maysa order man a bulalo. Kasla kayatko ti agsabaw. Nabannogak ngamin. Kasta kadi? Ania ngay ti nakabannoganyo, Uncle? Napanko pinaginum iti danum dagiti bakak idiay ayan ti naglawa a nakaibulosanda. Ah, kayatyo a sawen, adu ti bakayo, ken naglawa ti dagayo. Siempre, saan met unay a nalawa ket saan unay nga adu. Sakto laeng nga makunkuna. No adda mangayat kaniak, isu ti mangtawid iti amin a daga ken bakak. Ay, ina, nagbaknang met gayam daytoy a lakay. Ay, sapay la koma ta agdaton kaniak. Mayta, adda kadi ibagbagam, agkuti-kuti met dagita bibigmo. Ha? Ay, awan, Uncle. Ala, ditoykayo laeng ta isaganak ti orderyo a bulalo. Bigbigat nga umaw-awag met ni Lando. Nay, kasungbatam a. Saanen, nanang, inton malemto laengen. Agrubbuatak ta amangan no maladawak. Ania? Apay, adda kadi saanyo a nagkinnaawatan ken ni Lando? Ha? Awan met, nanang. Masadutak laeng a makisarsarita kenkuana. Amangan no ania pay ti panunotenna no kasta a saanmo a sungbatan. Ket panunotenna kadi latta, nanang? Ania la ketdin? Uy, talaga a ganadoka nga agtrabaho, a, mayta. Saanmo a pagan-ano ti ag-day off, a? Siempre, a. Diak pay met marikna ti bambannogko. Isu a simrekak latta met, a. Oho, ti kunam ketdi, adda nagkinnaawatanyo iti daydiay a lakay Romeo. Shh! Ti tangiwatmo. Amangan no adda makangngeg, narigaten. Ania? Kayatmo a sawen, pudno ti imbagak? Wen, kinapudnona, ket agayan-ayatkamin ken ni Romeo. Ah? Kinaklonkon idi naminsan nga aldaw. What? Kinapudnona, ket planok ti makibreakan ken ni Lando. Hoy, mayta, agpampanunotka kadi wenno saan? Mas piliem ketdin daydiay a lakay ngem ni Lando a nag-abroad. Makaurnong laeng para kadakayo. Diak met la patien a saannak a luklukuen daydiay a lalaki. Isu a kasayaatanna, ag-break kami laengen. Total ket mariknak met a napudno ni Romeo kaniak. Ania? Ni Lando ngamin, ket nasken pay nga ag-abroad tapno laeng makaurnong. Kumpara ken ni Romeo a naglawa ti dagana ken adu ti bakana. Adu pay kaldingna, ken adu pay nuangna. O, di ba? Instant a kinabaknang? Ay, diak ammo kenka, mayta. Saan a bale, ta no tutuosen ket mano laengen ti biag ni Romeo a nabatbati ditoy lubong. No ipannanton, a ket siakton a ti akinkukua kadagiti kinabaknangna. Instant ko naman. Ania la ketdi? Mabiit laeng, mayta. Saanka a maawatan? Hay, basta! Naumaakon kenka, Lando. Isu a kasayaatanna, ag-break ta laengen. Diak kayat ti kastoy nga aginadayuta. Ania? Apay, adda kadin sabali a lalaki iti biagmo? Isu a kasta lattan kalakana kenka a mangi-break kaniak. Wen, Lando, diak kayat ti agilimed kenka. Adda kabarbaro a boyfriend-ko, isu ni Romeo. Ania? Isu a lipatennakon. Lipatemon nga adda kaayan-ayatmo nga agur-uray kenka ditoy ti panagawidmo. Maawatam? Ay, mayta, saan koma a kasta? Nag-abroad-ak para kadata, ngem insukatnak laeng iti sabali. Ay-ayatek ni Romeo, kunak manen, Lando. Isu a pangngaasim ta saannakon a riribuken. Ania? Oh my gosh! Ammo kadin ni Romeo a masikogka, mayta? Ay, saan pay ngarud. Ta diak pay met naibaga kenkuana. Ay. Nakunana met ketdi a sukonennak kano inton aldaw. Mapankami diay iti naglawa a dagana, nga ayan dagiti nagadu a dinguenna. Ania? Ket naimbag man ta nakaputot pay laeng daydiay a Romeo. Ket lakay metten. Sika ketdi met. Saan met unay a lakay ni Romeo a. Diak ammo kenka, mayta. Mas pinilim a talaga daydiay a lakay ngem ni Lando. Awanen ni Lando, imbreak-kon daydiay a lalaki. Imbagak a mangsapul latan iti sabali nga ayatenna. Ngem siguro, no saan a naibaga ni Romeo kenka a nalawa ti dagana, ken adu ti dinguenna, imposible met a no inkayangmo. Ania? Inkayangmo laeng, alang-alang sa instant a kayamanan, tanga. Makasaoka met, bakla met. Praktikal ti biag ita, ania? Ket wen met ngamin, pudno a praktikal, ngem saan a kayat a sawen dayta, ket ikayangmo uray lakay, basta adda kinabaknangna. Ay, Dios mio, Marimar ka. Praktikal ti biag ket agtrabahoka nga agtrabaho a. Ganun! Ay na, nagpintas metten ti view ditoy, Romeo. Ay, wen a. Ngem no kasano kapintas ti view ditoy, napimpintaska latta. Ania? Ay, wen gayam. Nakunam itay nga adda ibagam kaniak. Adda kadi kayatmo nga ibaga? Oh, Mang Romeo. Addakayon gayam. Oh, Gary. Wen, immayko man impasiar ni Mayta. Ay, wen gayam. Isu ni Mayta ti ibagbagak kenka a kayan-ayatko. Ah? Naimbag nga orasmo, Ading Balasang. Siak gayam ni Gary. Ti boss ni Mang Romeo. Siak ti aginkukua iti daytoy a naglawa a daga. Kasta metten dagiti baka kas kada Kalding ken Wang nga adda ditoy. Ania? Ay, mabiit laeng. Agang-angawkayo kadi? Kasano nga agang-angaw nga ibagbagam? Isu nga immayak ita ditoy, ta itedko ti sueldo ni Mang Romeo iti makabulan. Ania? Pasensiaka koman, Mayta. Saanko metten a nasasao kenka a tauhanak laeng ditoy. Pudno ti nakuna ni Gary. Isu ti akinkukua iti amin nga adda ditoy. Kangrunaan daytoy naglawa a daga. Ania? Kasanoak pay itan? Naimbag koma met no saanak a masikog. Ay, danga! Dayta ti manganabmo, kunak manen. Nanang. Dangaka talaga. Gapu laeng ta imbagana kenka nga adda naglawa a dagana ken adu a dinguenna, ay inkayangmo metten. Ay, diak ammo no ania a klase a panunot ti adda kenka, Mayta. Nanang. Nupay kasta, aywanam dayta sikogmo. Amangan no ania pay ti mapanunotmo dita, a? Awan basolna dayta. Nanang, awan met ti planok a mangipaikkat. Ay, rumbeng laeng. Ania laengen ti makuna ni Lando no maammoanna dayta nga inaramidmo? Nanang. Kayatmonto met ngamin tay instant a kinabaknang. Ania ngay ita, nalokoka la ngarud iti lakay. Panagkunam ket kukuana ti naglawa a daga kas kada animal, ta gayam, tauhan laeng. Ay, ania la ketdin. Ania ngay ita mayta? Nagar-arapapka met siguro nga agbalin a donya, ania? Gapu ta panagkunam ket baknang la unay daydiay a lakay. Ta gayam tauan laeng, ania la ketdin? Ala, huston. Ngem pangaasim ta agtrabahoak latta koma kenka. Ay, ket wen a. Saanko met nga imbaga a papanawenka. Ngem ni a, amangan no addanto manen maam-ammom a lakay. Tay adda luganna. Saludsodemto pay ngamin nga umuna no kukuana. Ta amangan no bulod laeng, wenno driver da laeng, ganon. Sika ketdi met. Saanen a maulit. Diak kayaten ti lakay. Ket dimo kunaen a subliam ni Lando. Ita pay a masikogkan, danga. Saanen a talaga. Mababainak unay kenkuana. Oho, nasayaat met, adda pay nababati a panagbainmo. Adal dayta kenka mayta. Ammom nga umuna, sakbay nga ikayangkayang. Ganon! Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.